Siapa yang suka dengan lagu dangdut? Lantunan musik khas ini ternyata sudah terkenal di mancanegara. Terkadang masing-masing orang memiliki alasan sendiri kenapa suka dengan lagu dangdut. Karena itu, jangan pernah ditanya alasan kenapa musik dangdut ternyata enak untuk didengar. Namun, setidaknya ada alasan kenapa musik ini memiliki banyak penggemar. Di antaranya, karena suka terhadap lirik lagunya. Kedua, tentu saja suka dengan alunan musiknya. Nah, dari sekian banyak musisi dangdut di tanah air yang memiliki suara merdu, tahukah kalian? Ternyata ada penyanyi dangdut legendaris yang berasal dari Jawa Barat. Dengan kemampuan dan bakat di bidang masing-masing, mereka berhasil tuai kesuksesan dan ketenaran dalam berkarir. Siapa saja mereka? Yuk segera intip videonya berikut ini. Orang Indonesia kalau gak kenal dia, terlalu. Rhoma Irama, yang lahir di Tasikmalaya pada tanggal 11 Desember tahun 1946 ini, merupakan musisi dangdut Indonesia yang bergelar sebagai Raja Dangdut. Karir Rhoma Irama di dunia musik dangdut memang patut diacungi jempol. Lagu-lagu yang ia bawakan, merupakan ciptaan Rhoma Irama sendiri. Dengan gitar khasnya, Rhoma Irama berkarya bersama Soneta Group, yang kini masih aktif menghibur di acara-acara musik. Bernama asli Cucu Suryaningsih, Evi Tamala yang lahir di Tasikmalaya pada tanggal 23 Juni tahun 1969 ini, sukses menjadi artis dangdut terkenal di negeri ini. Lebih dari 20 album ditelurkan oleh suara emas Evi Tamala dan menjadikannya sangat terkenal di tahun 90-an sampai awal tahun 2000. Evi Tamala dikenal sebagai penyanyi dangdut yang santun dan bersahaja. Cucu Cahyati adalah seorang penyanyi dangdut tersohor tanah air yang namanya mulai populer di awal tahun 90-an, dengan album yang berjudul Mabuk dan Judi. Memiliki nama kecil, Imas Cucu Cahyati, yang lahir di Tasikmalaya, tanggal 17 Agustus tahun 1970 di masanya merupakan salah satu penyanyi dangdut yang memiliki suara khas dan goyangan dangdut yang sensasional. Yang lahir tahun 90-an, pasti sudah tidak asing lagi dengan salah satu penyanyi dangdut fenomenal di zamannya ini, bernama asli Caca Hermanto. Yang kemudian, lebih dikenal sebagai Caca Handika untuk nama panggungnya. Caca lahir di Tasikmalaya, Jawa Barat. Lagu dangdut yang mengantarkan namanya di belantika musik dangdut Indonesia dan menjadi hits sampai dengan saat ini seperti Unangan Palsu, Mandi Kembang, Bakar Kemenyan dan masih banyak lagi. Tidak hanya di dunia tarik suara, Caca Handika pun sempat membintangi beberapa sinetron di masanya, seperti Kampung Dangdut bersama si Raja Dangdut, Rhoma Irama dan para artis dangdut PAMI. Biduanita cantik bersuara khas ini memulai karir nyanyinya sejak tahun 1979. Popularitasnya mulai meningkat semenjak dia bertemu dengan Edi Sud, koordinator artis Aneka Ria Safari yang dikenal bertangan dingin yang mencetak artis-artis sukses. Karirnya semakin menanjak setelah menikah dengan Edi Sud. Peraih lebih dari 5 kali penghargaan HDX Award ini, kemudian terus meneruskan album-album yang laris manis di pasar Indonesia. Itje Trisnawati juga merupakan artis kelahiran dari Tasikmalaya. Darah cantik bernama lengkap Selvi Isti Apriani yang lahir di Tasikmalaya, tanggal 20 April tahun 1993 ini, merupakan salah satu jebolan Mamma Mia Show di Indosiar di tahun 2010. Akan tetapi karirnya di Mamma Mia Show terhenti di 7 besar saja. Ketika masih SMP, Selvi sempat tergabung dalam salah satu grup band lokal di Tasikmalaya, akan tetapi ketertarikannya pada musik dangdut, membuatnya mantap, dan pindah haluan aliran musik.
Selvi pun hijrah ke Jakarta di tahun 2012 dan bergabung dengan duo Walang Sangit. Akan tetapi pada akhirnya, Selvi lebih memilih bersolo karir. Salah satu single yang melejitkan namanya adalah Punya Abang, Selvi, dan Cilukba. Artis dangdut peraih HDX Award ini, yang mengantarkannya untuk melakukan pertunjukan keliling ke 5 negara di tahun 1995 seperti Amerika Serikat, Belanda, Perancis, Inggris dan Hungaria adalah kelahiran Tasikmalaya, tanggal 23 November tahun 1973. Namanya mulai menjadi bahan perbincangan di negeri ini saat Fetty Vera membawakan lagu yang sedang-sedang saja. Siapa yang tidak kenal dengan Arilian Akaira Malam, si penyanyi dangdut aliran metal, yang lebih dikenal sebagai Alam. Namanya semakin melejit dengan judul lagu Mbah Dukun. Pria kelahiran Tasikmalaya, tanggal 11 Mei tahun 1981, aktif di dunia hiburan tanah air di awal tahun 2000-an. Kemunculan Alam di belantika musik dangdut bisa dibilang unik karena singlenya yang memorable, Mbah Dukun, yang dikemas dalam irama rock dan dangdut. Darah seninya mengalir tidak jauh dari sang kakak yang juga seorang penyanyi dangdut yang tidak asing namanya, yaitu Fetty Vera, yang juga penyanyi dangdut ternama. Selama karirnya, Alam juga menyabet beberapa penghargaan seperti penyanyi dangdut terbaik dan penyanyi dangdut pendatang terbaik. Memang benar mungkin ya, Tasikmalaya itu gudangnya penyanyi dangdut. Boleh dihitung banyak banget artis senior yang merupakan penyanyi dangdut termasyhur tanah air. Tidak heran jika Nabila Aurela Kinanti atau yang lebih terkenal dengan nama Novi La Academia Junior, juga mengikuti karuhun artis Tasikmalaya, dengan menjadi penyanyi dangdut. Di usianya yang masih kecil, Novi sangat mahir melanjutkan lagu dangdut dengan suara sangat merdu. Novi sendiri lahir di Tasikmalaya, Jawa Barat. Namanya mulai menjadi bahan perbincangan ketika mengikuti La Academia Junior di SCTV. Meskipun karirnya terhenti pada tanggal 26 Oktober tahun 2014, namun, Novi tetap eksis mengisi undangan menyanyi dangdut. Tak hanya artis dangdut, ternyata ada seniman Sunda yang namanya sudah termasyhur di Jawa Barat dan Banten. Bahkan karena kontribusinya kepada seni karawitan, Koko Koswara atau lebih dikenal Mang Koko, mendapatkan Piagam Wijaya Kusumah pada tahun 1971, sebuah piagam penghargaan tertinggi dari pemerintah Republik Indonesia, melalui Departemen Pendidikan dan Kebudayaan dalam kategori pembaharu dalam bidang seni. Karya-karya yang ditelurkan oleh Mang Koko tidak hanya dalam bidang kawih, akan tetapi juga dalam bidang seni drama dan gending karansemen. Saat ini, karya-karya beliau masih sering terdengar di beberapa wilayah di Jawa Barat dan Banten dan terkadang di TV nasional. Dengan kelahirannya di Tasikmalaya pada tanggal 10 April tahun 1917, Mang Koko adalah seniman yang perlu kita acungi jempol.